Sektor pariwisata Kalimantan Selatan mulai terdampak larangnya haraga tiket pesawat wan bagasi berbayar oleh sejumlah maskapai penerbangan. Hal ini pun menyebabkan kunjungan wisatawan ke banua menurun hingga 14%, sehingga jua sangat berdampak pada perhotelan, rumah makan, biro travel hingga usaha kecil pembuat oleh-oleh. Sektor pariwisata Kalimantan Selatan mulai terdampak larangnya harga tiket pesawat wan bagasi berbayar oleh sejumlah maskapai penerbangan. Kepala Dinas Pariwisata Provinsi Kalimantan Selatan, Dahnial Kifli, wayah ditakoni Prima TV, Jumat 22 Februari 2019, mengakui bila kunjungan wisatawan ke banua telah turun hingga 14%, sehingga sangat berdampaknya pada perhotelan, rumah makan, biro travel, hingga usaha kecil pembuat oleh-oleh. Sejak diberlakukannya bagasi berbayar, ujar Dahnial Kifli, biasanya bubuhan wisatawan ketika habis berkunjung ke Kalimantan Selatan dengan membawa berbagai oleh-oleh. Namun wahini justru harus berpikir dua kali mengingat harga bagasi berbayar nang cukup signifikan. Menurut Dahnial Kifli, solusi nang diambil oleh Dinas Pariwisata untuk menekan perekonomian Kalimantan Selatan tetap stabil, yaitu dengan terus meningkatkan sektor pariwisata nang lebih baik, sehingga wisatawan lokal akan lebih memilih menikmati berwisata di Kalimantan Selatan tanpa harus bepergian keluar daerah. Dahnial Kifli menyatakan target kunjungan wisatawan Nusantara maupun mancanegara ke Kalimantan Selatan di tahun 2019 ini sekitar 2 juta orang. Dahnial Kifli berharap target kunjungan tersebut dapat tercapai. Kalau dampaknya, karena gini, wisata itu kan berpengaruh pada sektor-sektor lain. Dampak yang terasa karena industri pariwisata itu misalnya biro travel. Biro travel itu kan menjual tiket, kemudian paket-paket, menjual paket-paket. Kalau tidak ada kunjungan dari luar ataupun dari tempat kita keluar, mereka mungkin penjualan tiketnya lesu, kemudian pemandu wisata banyak menganggur karena tidak ada kegiatan. Nah, dengan tidak adanya kunjungan, hotel-hotel banyak kamar-kamar yang kosong, baik hotel yang bintang maupun hotel melati ataupun homestay, penginapan-penginapan lain. Berimbas lagi dengan tidak adanya tamu-tamu datang, restoran-restoran, rumah makan berkurang. Souvenir juga, Pak, ya? Souvenir, apalagi souvenir dengan bagasi berbayar yang dulu orang bawa dua tiga kantongan souvenir, sesirangan banyak, sekarang orang berpikir dua kali.